Imana cyane yabanye natwe nkuko mutubona n'abamama n'abapapa abasore n'inkumi. Imana yatoranije ibyezigwa cayo mu mugwi wa chorale ya kabiri. Dushima Imana ingene yabanye natwe umwaka wose ikatuzigama ituzigamira mu gikorwa cayo. Ntibyari ibintu bisanzwe, si ibintu byoroshe umenga umuntu ariko aravyumvira no kuririmba gusa bikaba birarangiye, ariko niko bidasanzwe Imana yatuzigamiyemwo iduha kubikora mu bwizigwa bwayo, idusozera umwaka nihabwa icubahiro. Amen. Turashimira Imana yazigamye ishengero ikaririnda umwaka wose ugahera, ikazigama abakozi. Ubundi ishengero ridahaye twari kuba ngaha natwe, abakozi batahari ishengero ntiryari kuba hano, ariko byose Imana ikore mu bumwe bwayo itugirira neza iratuzigama nihabwa icubahiro. Amen. Yaho turanashimira Imana n'umuryango munini yagiye duhezagira abamama abapapa abasore abigeme muri uwo mwaka agiye tugirira neza mu byiza byishyigamira imiryango tuzigamira abacu iduhezagiza ibindi byiza bituma abantu b'Imana baneze bakiri mu rugendo ntihabwe icubahiro. None rero twagomba tubigageze mu kuririmba indirimbo, murabisanzwe turabaririmbye nibyo tunezerererwa bacu badushaka imizisiye namwe muvadikanya natwe gushimira Imana ikoze ibyo byose. Yesu ahabwe icubahiro. Ego hanyuma nkuko twari tubivuze, Imana yaduhezagiye natwe muri gukorera Imana, iraduhezagiza ibikoresho byo kongereza umuziki. Nibaza ko twamaze kubishikiriza abashaka dukurikiranira, twararonse ibyo gusahiriza ibituvugiramo hano. Ibyo byose tubishimira Imana ko bidushoboje, ubwacu nitwo bihambya, Imana itagomba ko tubihambya. None rero bashaka gutunganiza neza baduhe tubyumvirize ko bimeze neza cyane cyane. Aduhetse umugongo wawe Mana, uduhisha Mana mu mababa yawe. Iyo waduhetse mu mugongo